6:30 de la mañana. Estamos con Frankie Val en la ruta de las cuevas, atrás del Cerro de la Virgen. Vamos a ver. Miren nomás. Vámonos. Zoom. Hasta allá vamos. Vámonos. Entonces, nada más como copias para sacar información. Otra especie aquí de árbol. Ok, vamos a pasar por esta parte. Esa sombra que está ahí soy yo. Estamos acercando. Vamos. Aquí. Refill. A gusto. ¿Está buena el agua? Muy buena. Cuidado. Subiendo. Es inclinadito. Voy a apoyar aquí. Esta piedra. Alargaditas así. Vamos, vamos. Tu derecha, ándale. Sí. Muy bien. Aquí. Parece que de lejos pues sí, ya se está muy chiquito. Ahí me lo listo. Miren la lista. Ánimo.